loomulikult me teame kaasa jääma. Että terades ma ei kuule, et aplodeeksid juba, ma ei näe, et aplodeeksid. Ma ei kuule ja ma ei näe, ma olen kohe ära, kui ta aplodeeri, ma ei hakka, ei tee teile. Te olete super fantastiline, et ära ajan juttu teiega jätkuvalt edasi. Meie aga ootame ratturit, kes suure kiirused peatselt meie ette jõudmas on. Ja Rapla Ravas viies Balti Ketti Velotuur. 97 ratturit meiega röödula. 18 riigist, 11 profimeeskonnast, 5 rakkuskoolist, 1 regionaalsest tiimist ja sellest regionaalsest Tartuva regionaalsest tiimist on kaasa olemas 2 teie oma Raplast ratturiteed alustanud. Ülitõrk Tartu Ülikooli juuratudeng Peeter Tarvise juunior, kes on sellel Peeter Tarvise juunior, selle aasta temposõidu Eesti meistrivõistluste pronksmedali võitja Peeter Ruus. Soovimedele kõikidele ilusate kauniste teisipäeva jätkuja. Soovimedele ilusate mõnusate kahe päeva pärast peetavad taasiseseismise päeva. Olgu Jumal teile laake, armastage üksteist, elage tervislikult, sõite jõudmetega. Näeme järgmisel aastal, aitäh teile!